Yarma no ara pere goro ti Kasimel Lahidu. Ciine kata go kata ciine cijo. Ya ci ga mana. Est-ce que original fo-fo? Zikozi fo-fo? Original Dadam Tura te seede. Harbara Buya Kasi a co a tere ne. Ni guna ay ci ga no nga kura tere ne. Muray ka ci ga. Ay ci ga radio ay ci ga ne. Awa, kay da nga, kay da nga. Ya cowey. Harbara Buya Kasi fo-fo ya cowey. Ska guna ya filme Baba Salaha se. Baba Salaha se ga filme wo. Mais go ka wodi kulu beene. A cowey ma ka filme original hore di ciji di ya ay jo nongo telima ga Harbara jowndi boro ma ka ne hala ga do jongu taji. Ay filme original hore di. Ja doti ki dam ge jaar dio. Ja boso de kay ga nyinni hala doti ki dam ge jaar do hala mobile di kar gi ka huro. Ay go telima koy fo banda. Mobile go filme gi hali hore di. Café des Arts. Hali doti kay ka fera se porte di ka huro ka hurani saldire go filme. Hali hore di ben. I ma partager, i ma samba ga original se, i ma samba ga Harbara Buya Kasi. Dadam Tura ga. Yaro ma partager go, partager go, partager vidéo partout, c'est très important. Voilà. Voilà. Ay filme ga hala ben. Hali hore di ben fay sang. Hore di ja doti ka, ja doti Harbara Buya Kasi hu. Hali Café des Arts, hali hore di ben. Ay ya ye ka jow telima ka bana telima koy ka ye Kalaba. Subay da Harbara arena ka ay koy na jamber fo. Jamber fo di Sadiya ka marsa ina du. Sadiya ka marsa jamber fo na dunti. Bon. Jamber fo ra ta ka ay ko mana goyo ko. Sadiya ka marsa jamber fo na dunti. Jamber fo mo na dunti. Jamber fo na dunti. Yin kan tare ya kata Zikozi ben. Zikozi hore di kadam nongo ana gay. E dama se publicité. Zikozi nda gu bongo mo publicité di. Ka ye ka koy filme ga Café des Arts, gando ti jar cigiti. Yana gando ti jar cigiti. Gando ti jar. Zikozi ya no ka go sin ka bani, mais haydi ka go dame ne ya ka goro ka guna. Ouais, ouais. Hari ne émission ni go de mene générique. Générique ti no huro, sondi ka no huranda, no sondi ka no fattanda. Est-ce que ne gune go wo cira, ngunu ngunu nde artiste fo goro ti ka nga bore njorfi dango ko wo. Yar go ciga dan ti fande go ciga mu, yar kati cini kuyde go ciga. Cino, cino. Est-ce que artiste manda hasara? Boro fo di ka ga hin ka tanjandi artiste ma ti cini koy. Cimino. Guna hali suba ay de gonem, ay samba Ziko se gi kur. Émission. No, a sonno ra, a sonno ra, wana hin kote na. Voilà. Voilà. Ay samba se émission di erd. Émission programme di kure samba gas. Handi nda ka programme. Ya dam Zikozi se vocal ka fok. Handi nda ka furga hano. Générique son na dundi, a guna dundi kaga day wala libi to hay, haya fo iriya iriya. Bo rappeur de o da artiste do ke da nga. Wo ser manaka rappeur dio Ismail Lahitu. Gi hori takari ki dammu, a si ya jamay. Boro fo sababu ya bega koy ndey, ina central. Wo te kira sahinta hisa ka beeri ndey. Nga sababu ya koy ndey ina central. Wala suba nda dam concert nda hari ma ka yamma koy ya koy. Kati Big Boss. Big Boss. Alhimbi, normal fierté. Nga fo sababu ya cowi nongo ya ja furuba. Bon, gi hinkante rappeur fo mo goro ti me woti ti Yermale wane ije. Samba Lobbo. Jaaje Lobbo, Samba Lobbo. De Damasi albarka sika yende bena bere. A yende bena bere, ya Damasi albarka. Bon, vraiment, tasi gara pedde bene, wala cije baraka ciga nongo fo gi hore takadi. Nendera ka hore tandira, wala erde ka ben gi hore takadi ma bar. Ma bar gi hore takadi kara gi gondi, wo gi ma ko jine. Ay har gi se cija iri se kay ma jogo norka ka furga nongo bu ma kuy ma har ya se ni a rappeur fo ka banda tilos si. Wala ka no asino. Ga doru dira hinka ko gu banda tilos. I ma har ges. A rappeur fo ni ka ja hankara sinti dooni hala ne ka yar go. A hinka ko gu dooni da kara ga go a hinka ko gu banda tilos. Asera so, asera so. A rappeur diya ka norga wasun da ka i ga fomandi ki gar cinne si bara magi yame. Wara day ga ci de. No, hari, yara mo teeran ya dundi, mobile ya dundi, hayo kulu dundi, ma.